swag, bitch. Kafanıza takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla. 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 Asla, asla. Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü motovlog videomuzda sevdiğimiz bir yakınımızın düğününe gideceğiz. Güzel olacak. Zıplıyor herkes, kanguru sanki. Hadi gidelim. Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü motovlog videomuzda sevdiğimiz bir yakınımızın düğününe gideceğiz. Güzel olacak. Zıplıyor herkes, kanguru sanki. Hadi gidelim. Çekiyor mu şu an? Evet. Acun Bey, buradan aileme, okuldaki arkadaşlarıma, ondan sonra Almanya'da yaşayan amcama, İngiltere'de yaşayan halama, Londra'da yaşayan teyzeme, hepsine selam gönderiyorum. Arka lastiğin havası mı inmiş ya? Baksana bir. He? Niye bana öyle geldi ki? Benim kral hallettiriyor. Harbi mi? Pazartesi günü. Tanıdık tornacı buldum kanka. Arada ben söyledim diyor. Tamam mı? Şart fazla. İyi. Hallederiz dedi. Sıkmayacaksın dedi. Tamam abi. İnşallah kanka ya. Ben var ya. Ne trafik ya? He? Bu ne trafik? Ne giydin lan? Gömlek mi giydin? Evet. Başka? İçimdekileri de söyleyeyim mi? Söyle. Mor, şeydi, Bugs Bunny'li, ondan sonra Spiderman, ağlı kanka, ağ atarken böyle. Onlardan bastıralım. Neyden? Bugs Bunny. Spider-Man. Hepiniz mi sola döneceğiniz ya? Of nasıl gidiyor of. İleride polis var ama görmedi. Ambulansmış. Nasıl geçti gördün mü? Dayı hadi ya. Oğlum dükkana gelmiş olmasın lan bunlar. Saçmalama. He? Hop. Dükkana lan. Kaza var lan. Kaza mı var? Kaza mı yapmışlar? Bilmiyorum. Yok, kaza da yok. Canı sıkılmış bekliyor herhalde. Nasıl gidiyor lan bunlar böyle? Baba şerit üzerinde gidiyor. Kayıttayım. Ay ay. Oğlum ne çok ambulans var la bugün. Yol verinseniz abi.
Hiçbir yol vermiyor la. Sen ne yapıyorsun? Baba üçü aynı anda çıkıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Ne güzel güldün o akşam bana. Buranın ışığı çok saçma la, iki taraftan birden yanıyor. Buraya yanıyor, şurada yanıyor. Bisikleti güzelmiş lan. Olsunlar. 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 Ya olsun, o problem Ya. değil de canımı sıkıyorlar ya. Motordan garip bir ses geliyor gibi ya. Bak. Lan olmasın. Yo titriyor, şey titriyor, kafa. Çok. Kapıyı açsana. Götümün ıslandığını hissedebiliyorum. Nereden gideyim? Üst üst. Üst üst. Yeter oğlum ya. Saat kaç? Saat kaç? İnşallah yetişiriz. Ara. Nasıl bir trafik anlayışları var bunların ya? Nasıl bir trafik anlayışları var? anları tehlikeli. Otomobiller için küçük kazalar onlar için ölümcül. Çünkü kendi deyimleriyle tamponda, kaportada onlar. Yetmezmiş gibi bir de uğradıkları tacizler var.
Yarim bir kere duysa içimde kalmaz. Sabırlı olsan güzel günler görebiliriz. Benimle olmaz mı? Yanımda kalmaz mı? Sesini duymazsam yaşayamam ki. Yol verin bana en azından, arayıp durayım en azından. Aşkın yolu kapalıdır amcam, beni dinlemiyorsan çoktan. Rüyalar alemi yoktan, var etmek gibi ama yoklar. Biz yanındayız Red'in, dostların hep yanında olacak. Eksik yok, destek yok, köstek olanlara yumruk çok. Durmak yok, susmak yok, motorculara hiç saygın yok. Eksik yok, destek yok, köstek olanlara yumruk çok. Durmak yok, susmak yok, motorculara hiç saygın yok. Motosiklet bir tutku ama Türkiye'de iki tekere gönül verenler dertli. İster zevk, isterse iş için olsun otomobillerin kendilerini yok saymasından şikayetçiler. Yarim bir kere duysa içimde kalmaz. Sabırlı olsan güzel günler görebiliriz. Benimle olmaz mı? Yanımda kalmaz mı? Sesini duymazsam yaşayamam ki. Yarim bir kere duysa içimde kalmaz. Sabırlı olsan güzel günler görebiliriz. Benimle olmaz mı? Yanımda kalmaz mı? Sesini duymazsam yaşayamam ki. Eksik yok, destek yok, köstek olanlara yumruk çok. Durmak yok, susmak yok, motorculara hiç saygın yok. Eksik yok, destek yok, köstek olanlara yumruk çok. Durmak yok, susmak yok, motorculara hiç saygın yok. Yok, yok, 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 saygın yok. My name Wale. If you don't know me, you better read a book or something. This is DC, by way of PG. We call it DMV. This song about you, then you probably need to leave. Pume, there go that old girl. You need to go for it. Jordan 4s won't find me in no loafers. Hold up, Merlin, I am so turned. I've been so thorough. That's what I boast for. I know you thinking I ain't gotta go there. You sitting at the bar wearing Barbara Rose hair. Yeah, that ain't you, love. You can't fool love. Blue eyes, but she blacker than Kuta. We don't believe you. You need more people. You need more grease in your head so they weed you. Shake your head like them tracks ain't coming out. Bartender, no ice, bring another shot. Redline sesleri beynimde, akıcım her gün tek tekeriyim be. Araya dalmamak için hiç mazeretin yok. Motorcuyuz biz, iyi mi be? Ya bir de polis hep ensemde. Motorum etiket kabul ama sevsen de. Geceleri caddede bir o yana bir bu yana, hoşuna gidiyor değil mi, gelsen de. Yanan hayallerde sen lastiği gördün. Hanginiz motoruna garajına gömdü? Yağına suyuna bakımını yapmazsan yolda kalırsın, akıcım hadi gördün. Bir de konuları başa sarıp öldük. Çevirmeyi görene dek hepimiz güldük. Durmam ben akıcım, hayatta durmam. Tek tekerle kaçıyorum, hadi öpsün. If you don't know me, you better read a book or something. This is DC, by way of PG. We call it DMV. This song about you, then you probably need to leave. Pume, there go that old girl. You need to go for it. Jordan 4s won't find me in no loafers. Hold up, Merlin, I am so turned. I've been so thorough. That's what I boast for. I know you thinking I ain't gotta go there. You sitting at the bar wearing Barbara Rose hair. Yeah, that ain't you, love. You can't fool love. Blue eyes, but she blacker than Kuta. We don't believe you. You need more people. You need more grease in your head so they weed you. Shake your head like them tracks ain't coming out. Bartender, no ice, bring another shot. Redline sesleri beynimde, akıcım her gün tek tekeriyim be. Araya dalmamak için hiç mazeretin yok. Motorcuyuz biz, iyi mi be? Ya bir de polis hep ensemde. Motorum etiket kabul ama sevsen de. Geceleri caddede bir o yana bir bu yana, hoşuna gidiyor değil mi, gelsen de. Yanan hayallerde sen lastiği gördün. Hanginiz motoruna garajına gömdü? Yağına suyuna bakımını yapmazsan yolda kalırsın, akıcım hadi gördün. Bir
Ellerle kaçıyorum hadi öptüm.